Nyang malam nyoe tapeugét dakwah kareuna Rasulullah, baroesa tapeugét khanduri, tasie manok, tasie kaméng, tasie leumo kareuna Rasulullah. Di Madinah, Masjid Nabawi, lam Masjid Nabawi Rasulullah neuistirahat teungku meutuah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong ziarah lôn seuteulah wafeuet lôn, seolah-olah lagée jiziarah bak lôn dilée óh mantong lôn udeb. Malam nyoe na péng tajak u Madinah, singoh beungoh tajak bak Rasulullah, sama deungon teungku meutuah, lagée tajak saweue Rasulullah 1400 thon nyang ka u likot, manakala Rasulullah mantong udeb. Óh lheueh nyan dalam hadis laén neupeugah, "Man zara qabri faqad wajabat lahu syafaati." Soe mantong ziarah kubu lôn, maka wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan bak uroe kiamat, mak meutuah, ayah meutuah. Maka 30 juta abéh péng, umrah deumi jak kalon Rasulullah, umrah deumi jak bak Ka'bah, jak seumayang di Masjidil Haram, 30 juta nyan ayah meutuah, mak meutuah, han rugoe neuh. Keutimbang meuninggai, neukeubah péng 30 juta nyan icok lé aneuëk lakée meu'ah, kadang aneuëk teuh tukang mabök, imeu'en sabu-sabu, ibloe judi, lain sebagainya. Rugoe mak meutuah. Hana péng, meunumpu ngon peue kujak, lampôh sawét na, kubloe saboh hektar beurangkat. Ka, woe bak sét. Kalon Ka'bah ibadah, kalon ureuëng syik pula ibadah. Maka mak dan ayah, gobnyan cukup hék teuhadab geutanyoe, tanyoe aneuëk beugét ngon mak, beugét ngon ayah. Mak geuru darah, mak geuru ié keutuban. Seudangkan Aminah geupeulahé Rasulullah tanpa darah pula tanpa keutuban. Itu mukjizat nyang keudua. Nyang keulhée, mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah. Beliau lahé dalam keuadaan sujud keupada Allah. Jiteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé Rasulullah mak, neuhôi tanyoe umat. Watée Rasulullah keuneuk wafeuet, umat neutanyong. Watée Rasulullah bangkét uroe kiamat, umat nyang neutanyong. Hana neutanyong aneuëk, hana neutanyong meulintée, hana neutanyong peurumoh. "Ummati, aina ummati?" neutanyong bak Jibril, "Pat umat lôn?" Na sayang teungku Rasulullah keu geutanyoe umat, cukup brat sayang teungku meutuah. Dit na sayang Rasulullah keu tanyoe umat, leubeh bak sayang ayah keu aneuëk. Dit na sayang Rasulullah keu umat, leubeh bak sayang mak keu aneuëk. Sidroe mak teungoh geuteungku aneuëk trok ie raya, lheueh aneuëk bak jaroe, gohlom teuntée mak geualét aneuëk lam ie raya. Sidroe ayah teungoh geuteungku aneuëk trok apui, isambui aneuëk buet apui, gohlom teuntée ayah geugrôp lam apui geucok aneuëk. Teutapi Rasulullah uroe kiamat teungku meutuah, han neutamong dilée syeuruga, neupreh umat bak titi siratal mustaqim, bék rhot umat lam nuraka. Watée umat jak bak mizan jak timang amal keubajikan, phui amal keubajikan, neupeugah hon ngon seureuban Rasulullah, sayang Rasulullah keu umat, cukup brat sayang mak. Ban lahé Rasulullah ka neutanyong, "Aina ummati?" Ka neuhôi geutanyoe umat, ya mak meutuah, wahai ayah meutuah. Maka coba, tanyoe pula uroe nyoe beusayang keu Rasulullah. Kiban cara teungku kamoe sayang keu Rasulullah? Nyang peurtama, sayang keu Rasulullah deungon cara peubuet amanah beliau. Peue teuma amanah Rasulullah? Keutika nyawöng Rasulullah bak dada keuneuk wafeuet, iteubiet bak babah Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah, seumbahyang, seumbahyang, seumbahyang." Meunyoe cinta sayang tanyoe keu Rasulullah uroe nyoe, mari mak meutuah, ayah meutuah, aduen lôn banmandum, bék tom keubah-keubah seumbahyang. Seumayang nyoe ibadah nomor sa, mak. Seumayang nyoe ibadah nomor sa, ayah meutuah. Meunyoe uroe nyoe lam udeb nyoe hana neuseumayang, peue amalan nyang neuba watée meuhadab Allah teuma? Ibadah tanyoe ureuëng awam na hana tok bak seumayang nyan. Taneuk baca Quran lagée gob, han ék tabaca. Taneuk wirid Yasin lagée, taneuk meuratéb lagée gob meuratéb, han ék. Taneuk duek iktikaf meujeuem-jeuem di masjid lagée gob, han ék. Na hana seumayang tanyoe cit ibadah droe. Cit sinan ibadah teuh. Suboh, leuhô, asa, meugreb, isya. Maka bék keubah-keubah seumayang. Bék na alasan han meurumpok seumayang, wak peutimang lampôh sawét. Maté tanyoe, nyan lampôh sawét nyan na soe cok bék yo, na soe pula lom sawét. Seumayang tanyoe soe ka cok. Oma Teungku han keurumpok seumayang wab uroh keudè, meuninggai droeneuh, beuyakin keudè nyan na soe meukat. Seumayang droeneuh soe meukat. Han kuteumé seumayang Teungku, peurumoh kulagak that, bak kukeumiet-keumiet jih. Maté droeneuh peurumoh lagak nyan na soe meukawen. Seumayang jih soe meukat lam kubu. Seumayang bèk keubah-keubah. Neupeugah lé Abu Bakar, "Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Soe mantong tamong kubu hana iba amai, saban lagèe jak u laôt hana iba peurahô. Peue nyang teujadi? Fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam yang bersangatan. Binéh laôt, padum jeuem ék dalam, sijeuem atawa dua. Seuteulah nyan ipoh lé ombak, buhuk maté. Lam kubu padum trép tanyoe. Trép-trép mak meutuah sampoe án kiamat. Meunyoe hana taba amal, meunyoe hana taseumayang, peue nyang akan tajok, peue nyang akan tanyoe persembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala? Hana aduen meutuah. Maka coba aduen lôn nyang muda-muda, nyoe seumayang bèk tinggai-tinggai. Terutama tanyoe nyang muda-muda. Pakon neupeugah takamoe Teungku nyang muda? Karena peungalaman nyoe lôn kalon. Keutika tajak-jak Jumat, khutubah Jumat bak masjid-masjid gob, keunoe hantom tajak. Nyang ramé lam masjid ayah meutuah, aneuk muda masa Belanda. Hai ka tuha-tuha uroe nyoe ya ramé. Peue aneuk muda hana Teungku? Na sidroe dua. Tapi watèe tajak pesta, watèe tajak nujoh tu aneuk muda lam gampông nyoe. Pakon watèe tajak u Jumat takhutubah keunan, hana ramé nyang muda-muda, pat ureueng nyan teungoh Jumat. Nyoe cuba aduen meutuah. Watèe Jumat, ka geuazan di masjid, beudôh manoe sôk pakaian beurangkat jak seumayang Jumat. Droeneuh mak, na aneuk nyang muda-muda neupeugah, "Abang, neuk kajak u masjid neuk ka seumayang Jumat, ayah ka lupa." Peugah. Meunyoe teukeudi hana item jak, meunan cit suami droeneuh. Kadang hana item jak Jumat, watèe uroe Jumat, jeuem-jeuem poh 12 neucukée, "Ayah, ci beudôh siat dong u barat, cok jaroe lhue likot." Cok jaroe lhue likot. Meunyoe kira-kira na iku, ya éh iku di lam. Hana payah jak Jumat. Meunyoe watèe talhue jaroe likot hana iku, lôn manusia, ya Allah, beudôh jak Jumat. Beudôh jak Jumat. Salat Jumat hak Allah. Meunyoe uroe nyoe hak Allah tatem tunai, hak tanyoe geujok lé Allah. Dicerita lam saboh kitab, sidroe ulama bernama bèk na salah Hamid Al-Laffaf. Saboh uroe Jumat Teungku meutuah, beliau gadôh keulidèe lam keubon kurma, ié ka tho, teupông keu peurumoh bak dapu hana lé. Geupike lé Hamid Al-Laffaf, "Nyoe kujak Jumat, keulidèe gadôh hana soe mita. Pajoh lé rimueng keulidèe lôn. Nyoe kujak Jumat, ié lam keubon kurma hana soe peuék, maté kurma lôn. Nyoe kujak Jumat, teupông keu peurumoh lôn hana soe mita, maté jih hana peue pajoh, hana ruti." Dudoe geupike, Jumat hak Allah, nyang lhèe macam hak pribadi. Hak Allah leubeh utama daripada hak pribadi. Geucok keusimpulan Hamid Al-Laffaf, beudôh sôk pakaian beurangkat Jumat. Seumayang Jumat dua rakaat nyang didahului oleh khutubah dua boh, yaitu limong boh rukon dua boh khutubah. Meunyoe basa tanyoe, poh 12.30 tajak, 1.30 ka tawoe. Lheueh salat Jumat Hamid Al-Laffaf geuwoe u rumoh. Ban trok u rumoh Teungku meutuah geu-eu lam weue ka na keulidèe. Geu-eu lam keubon kurma, ié ka peunoh. Geutamong bak dapu, ruti ka masak. Geutanyong bak peurumoh keuh, "Hai umi, hai ma," umi basa nyoe. "Soe jak eu keulidèe pakai woe lam weue?" Geuseuôt peurumoh, "Hana, bu, hana ba eu lôn. Leupah droeneuh Jumat bunoe, kubrak trok i luwa, kubuka pintoe, bang ku keulidèe teuga that iplueng ilét di rimueng." Alhamdulillah. Dudoe geutanyong lom, "Ié lam keubon kurma ka peunoh, peue na tapeuék?" "Hana cit." "Masa sipeuék ié nyan?" "Meunoe Abu, leupah Abu Jumat bunoe, na ureueng ipeuék ié lam keubon droe, teumon ié keurangkang peunoh hana itôb, ilét lam keubon tanyoe." Alhamdulillah. "Meunyoe ruti pane, pane teupông?" "Leupah Abu Jumat bunoe na ureueng jak jok." Alhamdulillah. Dari kisah nyan neukalon dapat tasimpulkan, saboh hak Allah salat Jumat, geuintat hak beliau lé Allah lhèe boh. Keulidèe gadôh geupuwoe, ié lam keubon kurma geupeupeunoh, teupông keu peurumoh bak dapu geujok lé Allah Taala. Seandainya hana geujak Jumat, gak seutôt keulidèe, kadang gok-gok nyan ipajoh lé rimueng lam uteuen. Hana geujak Jumat, gak peuék ié lam keubon kurma, kadang cit ka itak lé awak sampéng keubon gobnyan meudawa ngon ié. Hana geujak Jumat, geubloe teupông keu peurumoh bak keudè, peugah ruti, pat tabloe teupông teungoh Jumat, keudè bandum tutôp. Tapi ngon saboh Jumat, hak beliau geuintat lé Allah ban lhèe boh, wab seubab geupeubuet hak Allah. Meunyoe peureulèe boh sawét beuna, hana payah boh pupuk, Jumat bèk pré. Meunyoe peureulèe boh pineung beumeuhai, Jumat bèk pré. Ureueng nyang pineung padum sikilo? Wai bèe. Takheun bak ureueng hana lampôh pineung, ka peue na buet? Hana buet sapeue. Nak piléh pineung lam lampôh lôn, neupiléh keudroe, neuphok keudroe, neuculek keudroe, neupeubloe, neucok péng keudroe. Hai kujak. Hai tem. Wai bèe sikilo, ka tem. Pakon Teungku murah nyan? Hai gara-gara pulan, gara-gara puléh. Teutap tapeugah salah gob. Hana paih DPR, hana paih nyoe, hana paih jih, hana paih Menteri Ekonomi, ekonomi ka imat lé Cina. Droe hana paih, hana seumayang, hana peugah. Padahai sumber jih bandum bak droe teuh. Seandainya hana nyang keubah seumayang lam donya nyoe, di bumoe Aceh nyoe, mungken han meunoe ekonomi geubri lé Allah. Karena desya tanyoe takeubah-keubah seumayang, nyoe keuh uroe nyoe nyang tarasakan mak meutuah. Watèe ka murah pineung, ka keuh koh bak pineung pula sawét, jimuboh boh sawét. Murah sawét, meuhai pineung. Koh bak sawét pula pineung lom. Koh jih udép lam donya, koh seumula, koh seumula, koh seumula. Mak meutuah, ayah meutuah, meunyoe cinta keu Rasulullah, seumbahyang bèk keubah-keubah. Seumbahyang bèk keubah-keubah. Seumbahyang di sampéng watèe taseumbahyang nyan meurumpok pahala, seumbahyang nyan amphon desya teuma. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Inna abda idza qama yusalli." Pabila sidroe hamba Allah ibeudôh, idong jak seumayang, "utiya bi dzunubihi," geupeugah, ubena desya jih geuba lé Allah banmandum. "Fawudi'at ala ra'sihi aw atiqihi." Desya nyan geupeuduek ateueh ulèe, desya nyan geupeuduek ateueh kuduk. Nyoe contoh kalon keunoe. Keutika lôn beudôh lôn seumayang mak, ubena desya lôn geucok lé Allah. Geucok bak malaikat, geuba lé malaikat desya lôn. Ho geuba Teungku, geupeuduek ateueh ulèe lôn, geupeuduek ateueh kuduk lôn. Fakullama raka'a, geupeugah, tiap kali tarukuk, tiap kali tasujud, tasaqatat, desya nyan duroh watèe tarukuk, desya nyan duroh watèe tasujud. Hatta la yabqa syai'un minha, sehingga hana tinggai lé sesuatu daripada desya tersebut, geupeugah. Kalon keunoe contoh lôn boh. Nyoe silang nyang na bak jaroe lôn nyoe mak meutuah, ayah meutuah, sebagai ibarat desya, sebagai umpama desya. Karena watèe taseumayang, desya nyoe geucok geupeuduek bak ulèe, geupeuduek bak kuduk. Nyoe kalon, nyoe ibarat desya. Nyoe pat taduek ateueh ulèe, taduek taseumayang. Nyoe watèe tapeuduek hinoe silang nyoe ibarat desya. Watèe tarukuk, fakullama raka'a geupeugah, au sajada. Watèe tarukuk, watèe tasujud, tasaqatat, gugur desya. Hana rhot Teungku meukumat. Nah, nyang pokok jih nyan rhot. Desya tanyoe bandum rhot geupeugah. Maka mak meutuah di sampéng meurumpok pahala, ngon seumbahyang nyan amphon desya, bèk keubah-keubah seumbahyang. Teungku, ulôn na tinggai seumbahyang, kiban cara? Qadha, qadha seumbahyang. Lam kitab I'anah bak jilid phôn geutuléh, sidroe ureueng nyang ka balek beurakal, artinya ka wajéb seumbahyang. Tapi jih mantong dikeubah-keubah seumbahyang karena kaslan, malasnya. Karena beu-o ikeubah keu seumayang, teutapi jih jiyakin seumayang wajéb. Cuma beu-o han tem seumayang. Nyan ureueng nyang keubah seumayang nyang ka balek beurakal, karena beu-o nyan ureueng nyan jeuet koh. Wa yuqtalu geupeugah, jeuet koh takue. Bisaifin, ngon peudeueng jeuet koh takue. Pajan Teungku tajeuet koh jih? Seuteulah tapeutaubat jih. Peugah lé bak jih, "Hai, seumayang ka takeubah, ka qadha, ka taubat, ka qadha seumayang." Ka lheueh tayue qadha, ka lheueh tapeutaubat, han tem taubat. Nyan jeuet koh takue. Kon Teungku hana kupeutaubat, hana kuyue qadha, kukoh ju takue, nyan desya ureueng koh. Teutapi urusan koh takue nyan kon urusan tanyoe, urusan hakém. Lapor keudeh bak hakém. Nah, nyan adalah ureueng nyang hana tem seumayang karena beu-o. Adapun ureueng nyang han tem seumayang, pakon han tem seumayang? Alasan ipeugah seumayang nyan hana wajéb. Nyan adalah murtad ureueng nyan. Nyan peutaubat ilèe, peutaubat ureueng murtad. Maka mak meutuah, teungku meutuah, nyoe seumayang bèk keubah-keubah, qadha seumayang. Lheueh suboh qadha suboh, lheueh leuhô qadha leuhô, lheueh asa qadha asa, lheueh meugreb qadha meugreb, lheueh isya qadha isya. Meunan cara jih. Teutapi meunyoe na watée juga nyang kosong-kosong laén, qadha ju bak watée kosong nyan. Bék cuma lheueh suboh saboh neuqadha, lheueh leuhô saboh neuqadha, lheueh asa saboh, bék meunan. Na watée malam kosong keutimbang nak nonton TV hana faedah, neuqadha seumayang nyang ka peureunah tinggai. Nyang tinggai-tinggai seumayang qadha. Nyang hana tinggai, hana payah qadha. Teuma na tadeungoe geupeugah teungku, peue geupeugah, lheueh suboh hareuem seumayang. Ka jeuet taqadha suboh, ka jeuet taqadha seumayang lheueh suboh, hareuem seumayang lheueh suboh. Hareuem seumayang lheueh suboh, hareuem seumayang teungoh cot timang mata uroe, hareuem seumayang lheueh seumayang asa, hareuem seumayang teungoh teubiet mata uroe, hareuem seumayang teungoh ilop mata uroe. Limong boh watée hareuem. Peue teuma hareuem seumayang hinan? Makna hareuem seumayang hinan, meunyoe tapeubuet seumayang meudesya dan seumayang nyan han sah, peue seumayang? Kon ban-bandum seumayang, peuet boh sagai nyang hareuem. Peurtama, seumayang sunat tasbih, nyang keudua, seumayang sunat mutlak, nyang keulhée, seumayang sunat istikharah, nyang keupeuet, seumayang sunat ihram haji atawa ihram umrah. Nyan peuet boh seumayang nyang hareuem bak limong boh watée bunoe, salah saboh lheueh suboh. Lheueh asa teungoh cot timang mata uroe. Adapun qadha seumayang suboh, qadha seumayang asa lheueh asa, silakan, hana hareuem. Na nyang gawat lom, ibeudôh éh poh 6. Ka lheueh ka seumayang suboh. Gohlom. Peugah na ka seumayang, geupeugah lheueh suboh hareuem seumayang. Suboh-suboh lheueh ka. Ureueng nyan meusti ka gua. Nyan suboh gob, hai bangai, suboh kah ka lheueh. Suboh gob ka lheueh, ipeugah hareuem. Suboh droe, teuka nyan suboh gob. Nah, maka mak meutuwah teungku meutuwah, watée hareuem memang iya lheueh seumayang suboh, teutapi lheueh seumayang suboh droe teuh, óh lheueh nyan nyang geupeuhareuem sinan kon ban-bandum seumayang, cuma peuet boh seumayang sagai bunoe, itulah sunat mutlak, sunat tasbih, sunat istikharah, dan sunat ihram. Seumayang bék keubah-keubah meunyoe memang sayang cinta keu Rasulullah. Neupeugah lam saboh kitab, ureueng nyang hana seumayang geubri bala lé Allah Taala 15 boh bala. Nam boh masa lam donya, lhée boh watée maté, lhée boh lam kubu, lhée boh uroe kiamat. Bala keu ureueng hana seumayang. Bala nyang geujok watée maté, nyoe nyang yo teuh. Ureueng hana seumayang geubri bala watée maté lhée boh. Peurtama, geupeumaté lam keuadaan hina. Keudua, geupeumaté lam keuadaan deuk. Keulhée, geupeumaté lam keuadaan grah. Pabila maté lam keuadaan grah, teungku meutuwah, mak meutuwah, nyoe dikhawatirkan maté tanyoe han seulamat iman. Pakon? Kareuna bak watée tanyoe keuneuk meuninggai, ijak Iblih, iba ié. Tanyoe grah, nyan watée iba ié lé Iblih deungon syarat, barô ibi ié nyan keu tanyoe, beutapeugah Allah dua, beutapeugah Muhammad sulet. Na hawa keu ié nyoe tanyong lé Iblih, hawa, ulôn tanyoe grah, wab hana taseumayang. Barô lôn bi ié nyoe keu lé Iblih, peugah Allah dua, peugah Muhammad sulet. Peugah keu tanyoe Allah dua, peugah keu Nabi Muhammad sulet. Lheueh tapeugah nyan, tanyoe ka murtad, ibeudôh Iblih, ibalap, ié ipuplueng, hana ijok keu tanyoe, trok Malik Maut, srap geutasub nyawöng tanyoe, maté tanpa iman, maté kafé. Naudzubillah, seubab tanyoe tan seumbahyang mak meutuwah, ayah meutuwah. Maka cuba bék keubah-keubah seumayang. Óh lheueh nyan bala nyang geujok lé Allah Taala lam kubu bagi ureueng hana seumayang, kubu geupeuseupôt, kubu geupeuseumpit, nyang keulhée geukirém malaikat nyang akan geuadeueb tanyoe lé malaikat nyan hingga an kiamat. Nyoe adalah adeueb nyang Allah bri teuhadab ureueng hana seumayang singoh keutika tanyoe tamong lam kubu. Maka, meunyoe sayang keu Rasulullah, ikot amanah beliau, bak watée Rasulullah keuneuk wafeuet, nyawöng bak dada, "As-salah," itulah kalimat nyang jiteubiet bak babah Rasulullah, neupeuingat seumbahyang keupada geutanyoe banmandum. Nyang keudua, meunyoe sayang keu Rasulullah, teungku meutuwah, juga ikot peusan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah ileumèe dari ayunan hingga liang lahat. Tanyoe lam donya nyoe geuyue beuet. Dari lam ayôn tanyoe geuyue beuet, sampoe lam kubu tanyoe geuyue beuet. Kiban cara masa lam ayôn tabeuet, tanyoe hana jeuet tabeuet, tapi geupeubeuet lé ureueng payôn, geupeuratéb, geupeurunoe peue nyang patôt, peue nyang mungken. Lam donya uroe nyoe beudôh jak beuet, lam kubu singoh hanjeuet tabeuet lé, tapi geupeutalkin, talkin itu adalah beuet geupeurunoe jawaban terhadap pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Setiap manusia nyang tamong kubu, mak meutuwah, ayah meutuwah, akan tahadapi nam boh pertanyaan nyang geutanyong lé dua droe malaikat Mungkar dan Nakir. Peue geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? "Ma dinuka?" Peue agama gata? "Ma imamuka?" Soe imum gata? "Ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Nam boh pertanyaan nyan Teungku meutuwah jeuet tajaweueb meunyoe muphom lhée boh iéleumé, tauhid, fiqah, dan tasawuf. Pertanyaan dua boh nyang pertama, "Man rabbuka, man nabiyuka?" Jawaban lam tauhid. Lam tauhid berbicara tentang Allah, lam tauhid berbicara tentang Rasulullah. Meunyoe uroe nyoe hana neubeuet-beuet tauhid mak, meunyoe uroe nyoe masa udeb hana neubeuet tauhid ayah, teungoh lam kubu hanjeuet neujaweueb. Meunyoe hana neubeuet fiqah, hanjeuet neujaweueb juga. Meunyoe hana neubeuet tasawuf, juga hanjeuet neujaweueb man ikhwanuka, soe syedara neuh. Maka mak meutuwah, uroe nyoe lhée boh iéleumé fiqah, tauhid, tasawuf nyan adalah meusti tanyoe jak meurunoe. Pat jak meurunoe Teungku, nyoe hai dayah di raya. Nyoe dayah mak, nyoe teumpat beuet nyoe. Jak keunoe. Nyoe teumpat nyoe neupeugah lé Rasulullah adalah meucahaya u langét, lagée meucahaya bintang i langét keunoe donya. Teumpat ureuëng alim, teumpat meurunoe Al-Qur'an, masjid, lhée boh teumpat nyan meucahaya u langét, lagée meucahaya bintang i langét keunoe donya. Beudôh mak meutuwah, siminggu sigoe jak bak beuet ngon abeuet. Ayah juga lagée nyan nyang tuha-tuha. Ayah beuna beuet. Beuet mak nyang ka tuha, beuet ayah nyang ka tuha-tuha, beuleueh beuet bak maté. Tanyoe nyang ka tuha-tuha bak maté yue peubeuet bak abi. Bak salah ateueh kubu yue peubeuet. Pakon nak meuteumah galak tanyoe lam ibadat. Bék malah ka tuha lakée beuet lom bab nikah, kamoe abi bab nikah. Peue bab nikah nyoe ka tuha? Keu aneuk muda jeuet, keu aneuk dara jeuet bab nikah. Tanyoe ka tuha-tuha bak maté beuet tabeuet. Kiban masalah nyoe, kiban masalah jih, oke, tentang kematian. Supaya peue nak meutamah teuga tanyoe lam ibadat mak meutuwah. Nyang muda-muda juga aduen lôn beuna beuet siminggu sigoe paleng kureueng. Aneuk dara, teukeudi hana jak keunoe bak dayah, na meuteue pengajian yang diadakan oleh gampông lom desa, nyan nyang dara-dara, tapi dara-dara tapeubeuet. Aneuk dara bék peusapat beuet ngon ureuëng tuha. Na item jak mak. Jadi tapeugah na beuet ureuëng tuha uroe jeuet na. Takheun bak aneuk dara hai, kajak yue dayah, mak ka geuék beuet ngon abi. Hai jak. Alasan macam geupeugah. Brat tapaksa ikheun, neujak droeneuh. Neujak droeneuh bak beuet. Cit neujak sigoe meunasah. Cit neujak sigoe balée, ban taék bak pintoe bée balsem, subhanallah. Aneuk dara hai tem, iji sabe-sabe droe. Óh lheueh nyan keu aneuk dara, adak lé abi tanyoe geudeu'oh, hana gaseumbeuet keudroe keu aneuk dara. Bak gurée nyang muda-muda tajok. Nyang na-na hi jangen, nyang gohlom-gohlom kawen bila peureulée. Nyang kugalak jak bak beuet. Keupeue Teungku simeunan droe awaknyan? Oh, kon jak beuet Teungku meunyoe bak gurée gohlom kawen, gurée mantong muda, puji ya eu Teungku, bah meunan keudeh. Soe tu'oh singoh bayeue eu jeuet keu lakoe nyoe? Kan droeneuh nyang meuraseuki. Nyoe peungalaman lôn peugah. Lôn mak di Krueng Simpo, 2017 geukheun lé ureuëng nyoe bak lôn. Keu Fadil, ngon dara urusan droeneuh, gak lôn peugah. Peugah lah pengajian uroe Minggu 2:30 sampai poh 4. Kok ramé nyan 60 leubeh. Lôn bloe jilbab seragam warna ijo 60 ôn han sép. Peugah maulid cukup seumangat. 2018 lôn meunikah. Ka hana jak beuet lé. Memang meunan droe awaknyan. Maka meunyoe gurée nyang sungguh nyan ka kawen, tarokor mita gurée laén gohlom kawen. Sehingga deungon meunan cara nyan, soe tu'oh jodoh ngon aneuk tanyoe, woe lah keunoe gampông Adoe nyoe. Meutamah gurée dum hinan, soe nyang seunang, ka ureuëng droeneuh, adak ureuëng nyang tuha-tuha nyoe meurasa phui geuh. Nyoe bék dumpeue urusan abang, bék dumpeue urusan abi. Hana ho meugeukeuneuk, geuneuk yue bak gurée hana bak meugeuyue pih. Gurée kadang hana. Tapi meunan lah cara mak meutuwah, yaitu untuk pengajian aneuk dara. Ti meunan droe. Man bila peureulée tapakée cadar, tapakée cadar, atawa tapakée tabeng. Hai tem sôk cadar, hai tem pakée tabeng, tapeusan mantong bak teungku. Teungku nyang neuteumeubeuet aneuk dara droe bék landôk. Selesai. Lagèe nyan deh jih. Aneuk dara adoe lôn beuna pengajian. Teukeudi hana pengajian gampông, nyoe pat dayah nyoe adalah juga lam gampông tanyoe, jak keunoe dayah. Tanyoe banmandum beuna pengajian. Óh lheueh nyan mak, aneuk saboh dua geujok lé Allah, ayah geujok aneuk lé Allah Taala saboh dua, aneuk meutuwah nyan ya intat bak dayah. Aneuk jok bak beuet, bak balèe, bak dayah, silahkan jok bak beuet. Óh lheueh nyan dalam masalah tajok aneuk bak beuet, nyoe peureulèe bacut ileumèe. Aneuk keutika imita ileumèe, siapa pun, ho barangkasoe keudeh, boh aneuk tanyoe, boh tanyoe sekalipun, dalam bab mita ileumèe, nyan neupeugah lé Saidina Ali, han meuteumèe ileumèe meunyoe tanyoe hana nam boh syarat. La tanalu ilma illa bisittah. Han meurumpok ileumèe meunyoe bak gata hana nam boh peukara. Nyang peurtama neupeugah lé Saidina Ali, tanyoe dalam tabeuet barô meurumpok ileumèe beuna bak tanyoe zakain, cerdas. Tanyoe beucarông barô meurumpok ileumèe. Manusia geubagi peuet. Peurtama carông dan jumôt, nyan nomor sa. Teumasuk lagèe aneuk-aneuk tanyoe bunoe nyang syarhil Quran. Nyan pasti awak carông, pasti awak jumôt. Meuhan han mungken meurumpok jak u Simeulue ho. Nyang keudua model manusia, carông, tapi beu, carông akan gadôh ngon sabab beu. Nyang keulhèe model manusia bangai, tapi jumôt jih, ngon sabab jumôt bangai nyan akan gadôh. Nyang parah manusia lheueh bangai geu-o lé. Nyang meunyoe sapat bak aneuk tanyoe teungoh ibuet bak dayah bangai ngon beu, parah jih ngon corona virusa. Corona jeuet ta-opname, tavaksin, jih hana peue ta-opname, han puléh. Maka tanyoe beucarông.